Kiedy robimy kopię folderu, daty się zmieniają. Mamy folder utworzony 26 kwietnia. Kopiujemy, wklejamy i z 26 kwietnia robi się 30 maja. Z plikami jest tak samo, ale można to obejść na dwa sposoby. Robiąc kopię z zachowaniem oryginalnych dat lub je zmieniając za pomocą zewnętrznego programu. Najpierw upewniamy się, jaka jest ścieżka pliku lub folderu. Prawy przycisk myszy, potem właściwości. Tutaj jest nasza ścieżka plus oczywiście nazwa. Otwieramy wiersz poleceń. Dla pewności możemy uruchomić jako administrator, jeżeli mamy uprawnienia, a następnie wpisujemy robocopy. Po spacji wpisujemy przed chwilą uzyskaną ścieżkę. Dla pewności można ją wziąć w cudzysłów. To się przydaje, jeżeli w ścieżce byłyby spacje. Wtedy mamy pewność, że komputer potraktuje ścieżkę jako całość. Następnie podajemy ścieżkę docelową, czyli gdzie chcemy, żeby nasza kopia się zapisała. Załóżmy, że chcemy ją też mieć na pulpicie, ale żeby nazwy się nie nakładały, na końcu po prostu damy dwójkę. Po ścieżce wpisujemy ukośnik mir oraz ukośnik d-copy:/t. Zatwierdzamy Enterem i sprawdzamy, czy nasza kopia jest gotowa. Możemy kliknąć na pulpit i wcisnąć F5, żeby się odświeżył. Porównujemy właściwości obu plików. Kopiując plik, robimy w zasadzie to samo, ale pamiętamy o właściwym rozszerzeniu. Niestety są one domyślnie wyłączone, ale ich włączenie nie jest zbyt trudne. W drugim sposobie posłużymy się programem o nazwie Attribute Change'a. Link do niego znajduje się w opisie. Windows ostrzega przed niebezpieczeństwem, ale mogę Was zapewnić, że nie ma się czego bać. To zostawiamy zaznaczone, w ten sposób szybciej będziemy mogli edytować daty. Prawy przycisk myszy, zmień atrybuty. Jak widzimy, możemy zmienić nie tylko datę, ale też godzinę z dokładnością co do sekundy. Działa. Dziękuję za uwagę, zachęcam do komentowania i oceniania. Pozdrawiam.